their medications. Today we will talk about a few numbers of critical care medications that could be given by continuous infusion. Example of drip type medications. Medications that are given in drip, drop by drop. It means continuous infusion. First of all, insulin. We all know that insulin is administered subcutaneously, but it could be also administered as IM. For special situations, we will know it later on. Propofol, midazolam, fentanyl, atracorum. Propofol, midazolam, fentanyl, atracorum. These are medications used to induce sedation. Mainly we use it in ICU for mechanical ventilator. Also, we will discuss another group of IV medications such as nitroprusside, labetalol, piperidine, which are antihypertensive medications, mainly used to treat hypertension emergency, not urgency. Amiodarone, which is antiarrhythmic medication, also it could be administered by continuous IV infusion. Unfractionated heparin, this is an anticoagulant. Dopamine, dobutamine, norepinephrine. These are vasopressors or inotropes, mainly used to increase blood pressure or heart rate or cardiac output such as dobutamine. First, we will discuss insulin. The only type of insulin that should be given intravenously is human regular insulin, which is a short-acting insulin. There is no advantage to use IV rapid-acting analog because the rate of absorption is no longer a factor when administering insulin intravenously and can also result in added cost to the institution. هلا اعطوني example على rapid acting insulin. Give me an example of rapid acting insulin. Glulisine. Aspart. هلا these medications could be given IV, but in hospital premises we don't give this medication by IV. Why? Cost زيادة, while the effectiveness the same compared to regular insulin. ف only approved أو إنه في clinical practice we can use IV insulin هو regular insulin فقط لا غير، تمام؟ هلا when we use insulin by IV, not subcutaneous, insulin could be given intravenously in critical care situations such as diabetic ketoacidosis, DKA, or HHS, hyperglycemic hyperosmolar syndrome, or medical or surgical critical care. After surgeries, maybe the patient complain of hyperglycemia. You know hyperglycemia increases the mortality rate. So we administer IV insulin to rapidly decrease the high blood glucose. Also, we could use intravenous insulin after high dose glucocorticoid therapy if it was associated with hyperglycemia. Hyperkalemia, this is the drug of choice, the treatment of acute hyperkalemia with IV insulin, or post-organ transplant. We do not prefer oral hypoglycemic medication in such situation. We prefer insulin. Okay? You should focus on the indication, on the medication, side effects present in the slide, or the category class of the medication, and the calculation. Okay? What's the question? Calculate insulin infusion rate in mil per hour. So, I should calculate mil per hour. First of all, I have solution. Solution contain of insulin and dextrose 5. How many units of insulin? 500 units in 50 ml. So, if I want to know each 1 ml, how many units of insulin it contains? 500 units على divided by 500 ml, تمام؟ 1 ml, 1 ml per ml. So كل واحد من شو فيها؟ 1 unit. يعني حرفيا الممرضة ما رح لما تيجي تحل الانسولين ما رح تعرف انه انا اعطيته 1 unit. شو بتعرف تعطي؟ انا اعطيته 1 ml. تمام؟ فليك بهمنا نعرف هاي ال calculation. فلما نقسم 500 unit على 500 ml رح نعرف انه كل واحد ml يحتوي على 1 unit. طيب هلا ال dose 0.1 unit per kg IV bolus followed by 0.1 unit per kg infusion. So I will calculate the infusion dose, which is in the drip, not the bolus, dose. 1.1 unit per kg. How many kgs I have? أحسنت، 6.1 by 60, 6 units. هلا لأن ال dose by hour, ف this the dose should be 6 units per hour. Yes? Okay? هلا ال dose اللي بدي اياها 6 units per hour. أنا بعرف إنه المحلول اللي عندي كل 1 unit فيها ايش؟ 1 ml. معناها نقسم 6 unit على بالساعة على 1 unit 6 unit. ضروري اضل منتبه ومركز، هل انا حصلت المطلوب مني؟ لانه كثير بيكون في تريكات هاي السؤال، ممكن اخليها mil per hour، okay، او deciliter per على فرض minute. فبتكونوا منتبهين بالضبط شو مطلوب مني واحول الوحدات للوحدة المطلوبة مني بالسؤال. فبيطلع تقريبا 6 mil per hour. لحتى اوصل 6 unit بالساعة لازم اعطي 6 mil per hour. Another medication, Propofol, is a short-acting and lipophilic intravenous general anesthetic, مخدر عام, causing global CNS depression. You should know that Propofol is not an opioid, it is not a narcotic, it is not a benzodiazepine or imidazole intravenous anesthetic agent, and lack analgesic property. It means it is not a painkiller, it's a general anesthetic. Also, the main indication لل propofol in mechanical ventilator to induce sedation. The dose بال mechanical ventilator 5 mic per kg per minute. That's mean it's continuous infusion. Another indication we can see in ICU mainly midazolam. Midazolam is benzodiazepine, short-acting hypnotic and sedative, anxiolytic, muscle relaxant, anticonvulsant, and amnestic properties but lack analgesic property. It is not a painkiller, did not induce an analgesia, but induce an amnesia. Anyone knows what amnesia means? What does amnesia mean? It means instant memory loss، فقدان الذاكرة المؤقت، بس يكون المريض صاحي. Instant memory loss، يعني كيف؟ اضطررنا لبعض الإجراءات، يعني الطبيب بده المريض يكون صاحي بس فاقد للذاكرة، مش حاسس بشيء، تمام؟ فأنا بده إياه يتحرك يمين، شمال. المريض هاي الفترة من حياته بيكون كليا زي كأنه ما عاش. هاي ايش بيستخدموها؟ بدخلوا echocardiogram عن طريق ال esophagus. بدخل الطبيب ال tube، تمام، تبع ال echocardiogram مشان يشوف يعمل echo للقلب. المريض هلا بده اياه الطبيب لحتى. هو اخضر، يتحرك على اليمين، على جنبه الشمال، فبصير يحكي معه. المريض انت بتحسه نايم بس هو فعليا بيسمع الحكي وبيرفرش بدون ما يرفرش. تمام؟ هاي ال aphasia، هاي طبعا خاصية مهمة ومميزة بالميدازولام. معظمنا بيعرف انه الاسم التجاري له هو الدورنيكا. اشهر indication له بيستخدموه as hypnotic anticonvulsant, especially for refractory status epilepticus, also for mechanical ventilator induced sedation. Fentanyl, from which group fentanyl? Opioid. المميز فيه انه ماله totally synthetic opioid، بالتالي ال anaphylactic reaction will increase or decrease؟ Decrease. Totally synthetic. The opposite of morphine, codeine, which is transcriptive. Risk of anaphylactic reaction or hypersensitivity reaction is much higher compared to fentanyl. It's potent and more potent than morphine. It's a narcotic, painkiller, analgesic, كلهم the same. It does not induce an amnesia. Also, we use it to kill the pain in any situation, but it should be severe, moderate to severe pain, not mild pain. The common side effect لل fentanyl addiction, respiratory depression. Indication: critically ill patient in ICU or other ward, but not only ICU, maybe in internal ward, CCU ward. Loading dose IV 25 to 100 mic or 1 to 2 mic per kg, followed by 25 ل 50 ملي mic per hour. لما نحكي 50 mic per hour معناها infusion. تمام؟ فلما نطلب منك سؤال بتروح بتدور لي على ال dose ال infusion مش على ال bolus dose، هي تحسبها. Another medication you can see in ICU, atracurium. It is not, it is a non-depolarizing neuromuscular blocking agent used to induce muscle paralysis. أهم indication إلها mechanical ventilator لما يركبها الطبيب. هلا لما الطبيب يدخل ال tube، بسموه ال intubation tube، لحتى يتنفس المريض ويكون فاقد الوعي، هاي العملية جدا تعمل irritation. مستحيل اي انسان الا يمانع ويصير يتحرك بشكل عنيف، باستثناء شخص واحد، اشخاص يعني حالة واحدة اللي هم ال brain dead. كيف بيعرفوا انه brain dead؟ اذا ركبوا له mechanical ventilator وما عمل اي حركة معناها هذا brain dead. فلهيك نضطر لاي حدا بده يركب mechanical ventilator بالعادة نستخدم ال full، يقدر يا دوب انه يدخل ومع هيك يكون في reflex، gag reflex او ممانعة خفيفة من المريض. ال atracurium non-depolarizing neuromuscular blocking agent induce muscle paralysis وال dose عندكم زي ما موجودة. You don't have to say the dose. Indication, ال class, side effect if present, and calculation. Nitroglycerin. What is the indication of nitroglycerin mainly? صوت أعلى. Vasodilatory to treat hypertension crisis emergency. It's a vasodilator, also anti-anginal effect, relieving chest pain associated with MI or angina, and antihypertensive. Example of a calculation of a drip rate. NA is a male patient who admitted to ICU as a case of hypertensive emergency, and he was started on 5 mic per minute of IV nitroglycerin. Calculate drip infusion rate in mil per hour. فهيك focus on mil per hour. بصير احول اي نقطة عندي ل mil per hour. تمام؟ Knowing that the nurse diluted 5 vials of nitroglycerin, each vial contains 10 milligrams in dissolved by water to a total volume of 250 ml. شو ال trick اللي بالسؤال؟ في عندي 5 vials مش 1 vial. تمام؟ معناها ال solution اللي عندي مكون من ايش؟ من 10 ملي جرام ب 250 مل ولا 50 ملي جرام 250 مل؟ 50 ملي جرام 250. وأنا شو بده؟ ال min per hour، تمام؟ طيب أجي نطلع شو في عندي معطيات أخرى بالسؤال؟ ال dose 5 mile per minute، معناها الملي جرام بدي احولها لمايل. كل 1 milligram equal 1000 مايكروجرام، يعني بضرب ب 1000 لاحول الملي جرام لمايل، تمام؟ نضرب ب 1000 بصير 200 microgram per minute. هلا ال patient شو الجرعة اللي بياخذها؟ 5 mile per minute. طيب السؤال شو بده؟ بضلني ارجع للسؤال ما اتذكر شو بده، min per hour، معناها ال minute بدي احولها ل hour، تمام؟ هلا انا عندي 5 mile per minute، طيب per hour what should I do؟ Per hour divide or multiply؟ Multiply. I will increase 60 minutes. 1 hour means 60 minutes, so I'm going to multiply by 60 minutes. هلا 5 mile by هلا بضربها ب 60 بصير عندي 300 mile per hour، لأن الساعة 60 دقيقة، صح؟ هلا أنا عندي صار عندي أنا 300 mile per hour، أرجع المطلوب مني mil per hour، أنا هلا عندي 300 mile per hour، كيف بدي أحول ال mile ل mil؟ طب أنا من أول لما عرفت تركيز المحلول اللي عندي solution concentration 200 mile per 1 ml، تمام؟ بحكي 200 mile per 1 ml، نسبة وتناسب relation. هلا I want 300 mile بالساعة، بحط 300 mile كم تعادل بالمليات؟ تطلع 1.5 مل per hour، تمام؟ على فكرة كل ال medication ما في داعي تحفظ معادلات إلا لما هيك مشكلة شوي بالنسبة والتناسب. أي شغلة فيك تحلها بالنسبة والتناسب بالنسبة لل calculation. المعادلات فقط لبعض الطلاب اللي عنده مشكلة ما بحبش يعني يعمل نسبة والتناسب، ممكن يريح شوي راسه وأداء المعادلة، بس المعادلة مش دائما بتنطلع. Another medication nitroglyceride is antihypertensive medication, vasodilator, هو potent vasodilator, veno and artery vasodilator، فبالتالي بينزل الضغط sharp. روح ل another example of calculation. TM is a female patient, 60 kg, who admitted to ICU as a case of hypertension emergency. She was started on 6 ml per hour IV nitroglyceride. Do you agree with the physician order knowing that the nurse diluted a vial of nitroglyceride, each vial contains 50 milligram in dextrose 5 water to a total volume of 250 ml؟ هلا ال solution اللي عندي فيه 50 milligram in 250 ml. So each ml contain 0.2 milligram. اروح لل note، الجرعة بالماي، معناها الملي جرام بدي احولها للماي، صح؟ حكينا بنضرب ب 1000 multiply by 1000. ال dose will be 200 mile per ml. هلا في عندي معطى ثاني، بضلني انتبه شو معي معطيات، المعطى اللي معي انا عندي 6 مليات بالساعة. ال 6 مل بقدر احولها لماي؟ طبعا انا طلبت المحلول اللي عندي انه 200 mile per ml، باجي بحكي انا عندي 6 مليات بالساعة، ال 200 ماي موجودة بواحد مل، طب ال 6 مل كم فيها؟ بيطلع 1200 ماي، بس بايش؟ بالساعة، تمام؟ لانه هاي 6 مل تبعت الساعة، فحولتها من مل لماي وخليتها ثبت بالساعة، فصار عندي 1200 mile per hour. اجي انتبه هلا ال dose per minute، صح؟ معناها ال hour بدي احولها هلا ل minute. لما احول ال hour ل minute I will divide or multiply؟ Divide. راح انزلها ساعة 60 دقيقة، راح اقسم على 60، تمام؟ فراح تصير الجرعة كالتالي 20 ماي بالدقيقة، تمام؟ هلا نرجع لل dose الاصلية اللي عندي اللي هي 0.3 ل 0.5 mile per kg per minute، شو ضايل علي؟ انا هلا حولت mile per minute، ضايل علي kg، تمام؟ هلا هاي الجرعة لوزن المريض كامل، هلا انا بدي احولها ل 1 kg، تمام؟ هاي لوزن المريض كامل، كم وزن المريض؟ 60 كيلو، بروح بقسم هلا على 60 كيلو، فشو بيطلع؟ 0.33 mile per kg per minute. هلا ضايل علي اقارن هل ال dose صح ولا غلط؟ نحكي do you agree with the physician order or disagree؟ طيب انا بعرف انه الجرعة 0.3 ل 0.5، هلا هي الجرعة اللي معطيها الطبيب 0.3 completely. Then it is within the range, so it's correct dose. I agree with the dose as initial dose. صح؟ Another antihypertensive medication, labetalol, it's a beta blocker, mixed activity. It can block both beta 1, beta 2, alpha 1 receptors. Alpha 1, its action, vasoconstriction. لما أعمل blockage, vasodilatation. Beta 1, inotrope, chronotrope. بتزيد ال force of contractility and the heart rate. When I block beta 1, so I will decrease the force of contractility and decrease the heart rate. The mixed activity beta blocker are the most beta blocker that can decrease the blood pressure compared to selective. And so it's more potent in decreasing blood pressure compared to selective beta blocker because it also acts on alpha 1 receptor blockage. Another example of calculation, OS is a 60-year-old female patient who admitted to ICU as a case of subarachnoid hemorrhage. Her blood pressure after admission was 230 over 120. The physician decided to start 0.5 milligrams per minute of IV labetalol infusion. Calculated drip infusion rate in mil per minute. So I will focus mil and minute per minute. Knowing that the nurse diluted two vials, this is the trick, two vials of labetalol. Each vial contains 100 milligram in 160 ml of dextrose 5 water, resulted in a total volume of 200 ml solution. So, solution فيه 2 vials of labetalol, it means 200 milligram of labetalol in 200 ml solution. So, the concentration will be 1 milligram per 1 ml. هلا المطلوب mil per minute. I have 1 milligram in 1 mil. ال physician شو اعطى؟ 0.5 milligram per minute. طيب هلا بدي احول 0.5 ل 100. 0.5 milligram كم يعادل ملي؟ تمام، كم يعادل المليات؟ فبيطلع 0.5 mil per minute. نسبة وتناسب كثير سهلة، فكرة لما ترجعوا للبيت تجربوا وتحلوها بتستنتجوا كثير سهل. للأسف ما لقيت marker هون وسألت أكثر من وجهة قاعات بس مش موجودين. Nicardipine, it's a CCB, a dihydropyridine. It is not used orally, mainly it's used IV to decrease the blood pressure in hypertension emergency. Also it has anti-anginal effect. هلا مش رح اعمل discussion لهذا ال calculation لانه كله the same، تمام؟ اي حدا عنده سؤال استفسار you can contact me by my email. I think Dr. Nihal sent the email, our email. Amiodarone is antiarrhythmic medication, primarily as class 3 medication, but actually it has more than one mechanism of action. It could be used as a blocker, also sodium channel blocker, and potassium channel blocker. But as categorization, it's categorized as class 3 antiarrhythmic medication class. Indications: أشهر indication لها atrial fibrillation for both ventricular rate control and sinus rhythm control. Sinus rhythm means cardioversion, supraventricular tachycardia, sudden cardiac arrest, or electrical storm. Example يا جماعة the same. شوفوا ال unfractionated heparin. It's antiplatelet. Is it right? لا, it's an anticoagulant. What is more potent in blood thinning activity? Anticoagulant or antiplatelet? Anticoagulant. Heparin main indication بال atrial fibrillation, not to treat the heart rate, to prevent stroke and systemic embolism associated with the atrial fibrillation. كلنا بنعرف ان ال atrial fibrillation هو risk، اكبر risk factor يصير عندي brain stroke، عفوا stroke، brain stroke or DVT in general or embolism. وين تتكون الجلطة؟ بال heart. ليش؟ لأنه بيكون سرعة نبضات القلب عالية جدا، ما بيكون عندي depolarization لل atria، فشو بصير؟ لأنه ما في depolarization، depolarization means contraction لل atria. خير ال atria بصير يسموها رفران، بصير يتحرك هيك على الخفيف، بس ما بيعمل complete contraction. triglyceride درجة حرارة 37، معناها أول risk رح تصير عندكم نتيجة ال dialysis clot formation، DVT. هلا على طول بعد 1 minute تقريبا من لما الدم يمشي ب catheter، شو بيعملوا؟ بيعطوا IV push of heparin، وفي another regimen ممكن تكون continuous infusion. بس مهم جدا قبل ما تخلص جلسة ال dialysis بساعة اني انا اسحب، اوقف ال infusion تبع الهيبرين مشان ما ينزل المريض لما يسحب ال catheter الممرض او الابن. Another indication، DVT and PE treatment. كلنا نعرف ان ال heparin it could be given sub-Q or IV, but IV route is more preferable than sub-Q. اشهر side effect لها طبعا ال side effect bleeding. Rare side effect ال heparin induced thrombocytopenia، هيك، وال hyperkalemia تصير within days، وال osteoporosis على prolonged use. Prolonged use يعني شهرين ل6 شهور or more. مين اكثر حدا للاسف معرض لها؟ جماعه ال hemodialysis، لانه يوم بعد يوم بضل ياخذ جرعات هيبرين، و still ال heparin مش ال low molecular weight heparin، ال unfractionated heparin هو ال drug of choice لجماعه ال hemodialysis اثناء جلسه الغسيل. Example على calculation: LM is a female patient who administered CCU as a case of pulmonary embolism. The physician decided to start IV heparin at a rate of 10 ml per hour after bolus dose. Do you agree with the physician order, knowing that the nurse diluted a vial of heparin, each vial contains 25,000 units in dextrose 5 water to a total volume of 250 ml؟ هلا نفس الشيء، انا عندي 25000 unit موجودين في 250 ملي، يعني كل واحد كم فيه؟ تمام؟ بيطلع لي كل واحد مل كم فيه؟ لما اقسم على 250 بيطلع تقريبا 1000، لا عفوا 100، صح؟ هلا انا اقسموا لي اياها والله 100، صح؟ تمام. هلا انا شو عندي؟ ال nurse معطيه 10 مل، صح؟ معناها 10 مل، معناها كم ال unit فيها؟ 100 في 10، صح؟ بيطلع صح؟ 100 في 10، ما انا عندي ال1 مل فيها 100، ال 10 مل ضرب 10 بيطلع فيها 1000 unit per hour. ليش حكينا per hour؟ لانه المفروض حكينا 10 مل per hour. تمام؟ هلا شو ال continuous infusion dose في حالة ال PE؟ بتكون 18 unit per kg per hour. تمام؟ نحسبها، 18 ضرب ال kg 56، كم تطلع؟ 1008 unit per hour. معناها الجرعة اللي بدنا اياها 1008 unit per hour. ال nurse معطي 1000 unit per hour، صح ولا مش صح؟ صح. طبعا مستحيل تحصل بال infusion نفس القراءات، تمام؟ فالمهم within the range, so it's correct dose. So I agree. هلا نروح لأدوية بشوفها أكثر شيء في ال CCU وكمان عندي ال ICU، ال dopamine. ال dopamine is a vasopressor and positive inotrope، بس مبدئيا هو يصنف as positive inotropic agent. بما انه positive inotropic agent معناها قدرته انه يعمل لي يرفع لي ال heart rate عالي، لانه inotrope، تمام؟ فال risk لل arrhythmia له اعلى بكثير مقارنه بال norepinephrine. Dopamine receptor stimulate this receptor، مهم جدا تعرفوا هدول ال receptor: dopaminergic receptor، beta 1 adrenergic and alpha adrenergic receptor. Indication for bradycardia or AV block, hypotension or shock, cardiogenic shock, any type of shock. Mainly any shock could be treated by mainly two medications, norepinephrine or dopamine, not dobutamine, not epinephrine. These are add-on medication. Primarily medication in ICU or CCU increase blood pressure, dopamine or norepinephrine. If they fail, we can add on dobutamine or epinephrine or another vasopressor. Dopamine dose, low dose means from 1 to 5 micro kg per minute. So dopamine only given by continuous infusion. Intermediate dose, 5 to 15 micro kg per minute. High dose more than 15 mic per kg per minute. The maximum dose, 50 mic per kg per minute. This is a theoretical maximum dose as you see it in Lexit. But actually in practice, the physician did not exceed 20 mic per kg per minute. يعني مستحيل تدخل على المستشفى وتشوفوا الدوبامين اكثر من 20 mic per minute. هاي شو بنسميها؟ Maximum clinical dose. Maximum clinical dose. لاحظوا انه ال side effect بتزيد، ال risk لل arrhythmia and ischemia بتزيد above 20 mic per kg per minute, while efficacy انه its ability to increase blood pressure compared to less than 20. فبال practice ما بننط عن 20 mic per kg per minute. فبدك تنتبه للسؤال، ال maximum clinical dose 20، ال maximum dose in general 30. Dopamine drip rate calculation، زي ما اتفقنا هاي المعادله مش شرط تحفظوها، اللي عنده قدره يعني نسبه تناسب الطريقه الاسهل والموثوق فيها يقدر يمشي عليها. لانه ما في معنا شوي وقت بدي اروح للدوبيتامين. الدوبيتامين هو positive inotrope، beta 1 agonist. هلا كثير الدوبيتامين ما في طلاب لما يسال عن الدوبيتامين هو بيشتغل على ال dopaminergic receptor، بيشتغلش نهائيا على ال dopaminergic receptor، فقط بيشتغل على البيتا 1. So it's a positive inotrope, exceeding force of contractility. Maybe we use it in decompensated heart failure to improve the cardiac output for cold patients. صح، ال heart failure decompensated بتكون يا wet يا cold. فإذا كان cold، إذا بدي أحسن cardiac output بعطيه دوبيوتامين. نروح لل norepinephrine. Norepinephrine both vasopressor and inotrope, but mainly as classification is a vasopressor لانه ال effect تبعها على ال blood vessel اعلى، فبترفع الضغط اكثر عن طريق انها تشتغل على ال vasoconstriction لل blood vessel. زي ما حكينا هي سيطر على ال heart rate، بتشتغل على alpha beta receptor، وتستخدم بكل انواع ال shock. ال calculation the same.